Kabi kula benu. Pas mo sama mi kula benu. Ande kenso. Mansura le tramu kula musu. Ye nyaki amu sa ten kula nche amu. Bese mba ofwe meke ande maseke su kanya min debo. Nyamien dey ma ken kpa ma kle mamu. Be kula kan be kle amu. Sange sa balinde ma nsi o anvwe na sura le gan rama be sura ekutumai ma nwura pon so na nra so vie mo iso afin sorti ande yenye me su kole osie sebe sekeli dia mi di wa juwe mi di bluni no osi mi ti bluni no isu ye mfa be kula ngabe wa fanfa konye me so yi obobo ngama awo wa vie si ande ya bali mfo vie mo iso ayo ke avie fue moti sate fue bo kebe kumi golgota o kansuloy chemba kungbangale no nyakiri o saten cheli meni gwan ke be bo ke be iso vio nyaki be o saten chebe ko mmambe afin don asu ngan ramo so nyaki amu saten chamle se be bo be wa fan ko nyaki be o saten chebe nkwa yaki be le nkwa tibe nkwa kwacha be bobe wonovie okeli andeti be moyen tiens bokeli se ande ye mfamu e konya mesuin se be wai nsu yaki abia sensuwa nya mfa be ngba tu nya sa ande se mone chen ye mfa sana nkonya mesuin mone chen nya mfamu nya nkokwa ngwa wai ania se san be ba so no na ken su fa be obi awuro mfa be singe kusuman be ga be dum be koy yele be ga be wa so no so ambo no wa ye mo be so jan ko mo be su mo iko koy wa kun be ga be lo mo be tini e nsu fa be nsu yaki amuwa nya nsu yaki amunukun wa nsu yaki amunukun wa na omi wa musa nyaki abenukun wa mfa mo gba nsam kam duami nya nsu sisi amu pabo wafanga ko sisi amuna ma yaki amwai yenga nyukole nyami pleti ngulele fwe dan wafanga mon ko yo na am ga mam suna o misun am vie fi am gon amlima yenga nyele na sen dijum wo treke ya am famu ma sa am nyami sege nyan ka klam ke iu ne so o ti treke se wa wa loy o dofien transanglais kusuma loy ilioti kinginio loye sesi amungwen panyo na uneswa ni asoti uneswa ni wa bla ande ambla amnya mu vesimu mais dis donc ils sont tous en base bon Nkwa fabe nsuzu mwabo. Bon. Oui, moi, blawa. Au milieu. Mets-toi, faufile-toi. Voilà. Ou ne soit. C'est bien de façon vieille. Donc, à ce bien fier. Bon, peut-être que. Viens ici. Toi avec ton tricot là. On dit de porter veste, ça tes tricot tu portes. Viens ici. Tu as approché marche longue et veste là. Bon. Il y a 3 vestes, il y a 4 vestes, il y a 3 chemises. Viens ici. Voilà. C'est bien lié à mon façon qu'on bien fait. Sorti où ne soit, c'est bien mon fait. Moi, je m'en fais. Hein?
Wamu. Versi fouemu. Neo. Sagma, est-ce que, qu'est-ce que vous voyez? Ngayam doit me faire. Ngayam fa. C'est que vous avez benou. Si vous avez un versi lié, vous avez un croissant, les 100 bénus, vous avez un bénou. Vous avez un bénou. Parce que vous avez un bénou. Tralé. Allez, dans le blawa. Durant la vie. Moi, je m'en fais. C'est bien pour faire ça qu'on me fait. Hein? Principal. Makama. On va faire principal. On tient ça. On est yo. Hein? On va faire le clan motintio. Am c'est que nania. On savait que bafle kala mo titio kwa kwa moi kwa kun tri wa ba. Kwa kun sura le gale ma kwa bu kwa kun su diuntre. Et ma diuntre kun sa kwa kun ya sesi so sa so kun kwa yunu. Mbom ke plan kachi trai. Am sura le gale am la bo tout suite. Otiazo. Am wali mo tie pentio. Otiazo. Otia mu pe. Kwa kun donc, ce qui est là, versifié. Je fais une versifié pour moi. Et puis, il titre galé. On va payer pas. Non. Ok, quel est le soit titre galé, on titre pas. Donc, bon, me titre bien. Bon, me la titre. Ah, c'est soit me le titre. Bon, me la titre normalement, me le titre. Mieux ou mensuo complet. Masura est tramuso. Amunia. Amunia, c'est miam fasran, am fa les anneaux. Ici, na moi fa. Ben avec guayemu. Nous sommes que am clissan. Am clissan ouais. O tu sais, c'est que comment ben avec versim nous. Ben mu yam du moi mu Fabio. Allez dans il fallait quoi transer. Bon. Et à face, versi fouemou, am transer. Assoyez-vous. Vers, wakazu. Voilà. On vous dit de porter veste pour venir à l'église. Vous ne voulez jamais porter veste. Voilà, on a choisi tous ceux qui sont en veste là. Vous voilà arrêtés là. Ça veut dire quoi? L'homme, l'être humain, le physique. Quand il regarde dans le physique, il fait son. Mais Dieu n'est pas comme ça. Ici, c'est correct, pangamenoui. Ah, il y a un tralé ni pantalon moins. Toi, ton pantalon là, c'est trop serré. Quand ils vont dire, oh, lui là, il ressemble à un petit bandit. C'est les jeunes de maintenant là, ils s'habillent bizarre là. Si je ne mens pas, tu seras le dernier à être choisi. C'est ça. Donc, c'est moi, quand il y a pas benoui, pour qu'il soit pangamenoui. Bon. Petit cassien, donc allez vous asseoir. Vous êtes dernier. Amunia. Ou ne souaille, sorti ou ne souaille. Nya amgamu gwaye, ça fait bois mouli fi. Otiaso. Ça fait bois mouli vie fi treke. Sanga nya mie pli. Bo yili glonia sie. Bo si wa fanga ba mu ting. Obulia mwa kuno kwali amu. Bo amu siesele na une suo se wa wenu lo. Se en siesie lo otikpa otra une suo. Ni amu no vie mamba am patami mi ya ki mami juma. Mi ya ki mami ba. Mi ya ki mami ga singe vire ni amu sabo soti babo am patami le ni amu sasi. Soti juma bo ni amu sasi vire tamusu. Ngale ingba ngale klese. O klese. Okekeli une soit nigem beloi mi dan gboko nkla nyo mamui ba pa won quand je pas tchebo ti se nkla kati okun ngale nkla bo ufle nkla mo ba nzo ngale mi yiri amo
Bon, mi nga moye, mi ti amu mécanicien lienyo. Mi réparer amu. Sange ngamba se suwa ngamoti nchinjin. Yele amu sisi le wa wendo ko na mwanya gwan. Yol do mio yo itie mon wasi suwa. Sega oni songba. Amu afe bobo une suwa nyo mamu mo iso. Amu no vie mam serem bay nkale mamu. Amu no vie mam serem jumai nkale mamu. Sana vie medie be o cheka na mayo vie mede ko ma nya bisa sin sege wo se mo jumai awon dini sa trami on de boy na su di ale kangan o tikpa sana vie mo chebe tikengale sa se mo be jumai nia ken nia be bo be nyunu loy se mo be jumai dongalen su su nya be ku Comment ba mo fale nya ngale mi ba tout ici. Une question claire na amura obo. C'est une question claire na mu sambi wule. Na cha musunya mi am kole. Sa am senya mi ni no ayo ma na mu lafika nya mi onwa mo. Na mu lafika nya mi nkroma mo nya nkuru am ba tu am gwa wae. C'est nkuru amu nkura fa anzuku oni amusu. C'est nkuru amu Bo mi nyanzu nga mo beti mi satiri ke dandamun mo beti mi sonjai ya nkura fa be sa be so amusu be ni amusu senge ni wa be kwa mo mo so la tramuso mianze ichira Mon bien aller sur la bla. Ciao, quoi soit à la fio. Faut bien te sous. La fille wa ouais sous toi. Allez. T'en vas. C'est bien Fabla. Positionné ici. T'en les. Il y a qu'il ici comme ça la fille ça bozaga ça. Pungbloi mai kem ba chen kukla ma onwi ma ofu ngale ke wa pungbloi kan ze bo su mo ma wai senge mo ma fu enwi ma sura tramuso nse ke sen klo ma amui nkla fami anjumu beni amusu klole ngan klo amu itie anjumu beni amusu ngle mun do swa mo mi sonja mu mfabia beni amusu nya oti abonwa oti sadan nya se ma yali ke fi mama mu kumbo nya nganyu wa no mamule oju afini ke vi su mala mo kwa tunga le nya ma sura tramuso Ma voici les tramuso. Eh bien, au camo, ma soeur tramuso. Ye mi deo, ye kondewo. Ye des fois, ye mien Jésus-Christ. Ye serait ok, araisu, blaraisu, oni, wawe, sanisi, alléluia. Oraisu, ye mien Jésus. Ye mi deo, ye kondewo. Ye des fois, ye mien Jésus-Christ. Ye serait ok, araiso. Oni, wawe, sanisi, alléluia. Raiso, raiso, ye mien Jésus. Ye mi deo, ye kondewo. Ye des fois, ye gwa ma fwe. Ye serait ok, araiso. Oni wawe sanisi, alléluia. Raiso, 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 ye bien Jésus. Raiso, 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 Jesus rewo. Ye mi deo, ye kondewo. Ye des fois, ye gwa ma fwe. Ye serait ok, araiso. Oni wawe sanisi, alléluia. Raiso, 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 ye bien Jésus. alléluia. Raiso, raiso, raiso,
Jesus rewo. Ye mi de o ye kon de wo. Ye de fue ye kwa ma fue. Ye sre o ke ara Yesu. Oni wa we sani sin hallelujah. Ra Yesu. Ra Yesu. Hallelujah. Masura letra musu. Ye mi de o ye kon de wo. Ye de fue ye kwa ma fue. Ye sre o ke ara Yesu. Oni wa we sani sin hallelujah. Yesu. Alléluia. Masura Ye mi de ha ye kon de wo. Ye de fue ye kwa ma fue. Ye sre o ke ara Yesu. Oni wa we sani si alléluia. Ra Yesu. Ye mi de wa, ye kon de wa. Ye de fue, ye kon ma fue. Ye sre o ke ara Yesu. Oli wa we sani si alléluia. Masura tramusu. Tramusu. Amu la fi nyamisu. Nyamisu lo an jowlo. Nyamisu lo fo ndiolo. Nyami ba mu fale. Amu tranle nyamisu lo. Oti sisiwa, oti jajawa wa vie. Amu sisi amu ne we ko di famille nyamisu lo. Amen. Masura tramusu. Nyami klu ya ulusu bamu. Amu ye nyami klu amu. Amu ye nyami klu ya mu akundan. Amu ye nyami pali amu. Isonti amu sui. Amen. Na temvele kusuma ngwan. Anagama ngwan. Bonya benye aseswa. Tenga nyami sura be ken. Tenga amu nyami sura mo be fangwan be mamu Kristi dumaye no. Masura tramusu. Ma vosire otran amusu. Ma unjue otran amusu. Nyami klu bo kloba. Mo ramu ngwan. Ma nyami klu mo yo bo sran o yo pa. Onya surale o rasran susran oyo pa sran o diala je ma nyamieso o ramusu o ramugwa lele fa dua vielie olivu nyomui bekru amu afin amu yamu tibelio amu yamu tibe anya be wuli kenyo amu yamu tibe sika akulenyo mansura tramuso amu e deme sa eju mbame toju betoju ko deme sa eju ojazo amu to mania e deme sa eju ojazo amu pisuka mania Masura le tramuso. Nia amusura le sa ojuami antebo. Uwa fanga moko ramuso. Masura le tramuso. Eya Yesu enyamie. Eya Yesu enyamie. Eya Yesu enyamie. Eya Yesu enyamie. Yesu enyamie, Yesu enyamie. Nama enya klostranzwe, nama ena ti klostranzwe, afin klostran playe mayon saye. Nama Yesu klostransu, afin klostran playe mayon saye. Sanga mama gwani yele na uminye mie. Deme sayeju.
Deme sans eju. Deme sans eju. Boku yola no sans eju. Deme sans eju. Uka no sans eju. Deme sans eju. Deme yeju. Deme sans eju. Deme sans eju. Deme sans eju. Deme yeju. Ouais. Et là, il me prie assez. Afin, oui, afin. On fait souvent les femmes. Oui. Elle est sous nyamie. Elle est sous nyamie. Elle est sous nyamie. Elle est sous nyamie. Maman est ni à close transouin. Maman est ni à close transouin. Afin close employé maillon ça y est. Maman est sous close transou. Afin close employé maillon ça y est. Sangaba mangwani ele na umi nyemie. Deme saeju. Deme saeju. Deme saeju. Deme saeju. Omuyo enwo saeju. Deme saeju. Uka no saeju. Deme saeju. Deme yeju. Ni a quel moment les faire. Et là, s'il te plaît. Ah, on y a bien pris. Ah, c'est normalement. Deme, ça y est, jour. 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 Beaucoup ça y est, jour. Deme, ça y est, jour. Uka no ça y est, jour. Deme, ça y est, jour. Deme, ça y est, jour. Yemi atomble yo tingeye. Deme, ça y est, jour. Hollywood no meti nyamye. Hey! Siga bien. Deme sa yeju. Deme, ça y est, jour. Deme sa yeju. Deme, ça y est, jour. Deme sa yeju. Deme, ça y est, jour. Okuyo lanu sa yeju. Deme, ça y est, Afi jour. esinya mi atige. Deme, ça y est, jour. Hollywood no meti nyamye. Et là, tout le monde, Wajuma, Ebele, Chevele, et la soupe, Elele, Yelele. Amen. Amen. Mansura Tramusu. Ble. Yeju. Deme sans ise. Yeju. Mbamu sans yeju. Jérusalem Chloé. Ni amwa unyamu ima. Amen. Ke amu ni anviemu. Be wa mwa fiwa. Vie kunibe. Wandebe su sirisa. Amen. Mansura Tramusu. Beseke bebo be wuli mo be nyango mo me avin le wato be le soutier non quand ils sont c'est bebo be trabia mo ne kusuma me avin le tolibe kusuma be le kusuma tiye danvier afin ça duma odi be ngabe kasi wa kuma be te digimon be te kunde zo sura le oli kuma ise o viri c'est ngatima be se be le soutier le oni yele ke kamu sunya miam ko
Ya amunu vie mu cham ko kole vie me se. Be fia so no be se. Be fiteri. Ya so tkeri e ibo bole no vie kuni be na be nyan bete. On be fite be gwamle. Iti be kenson demo. Sanga ni ambo am tra mi an lele du ya vie de. Ni amaka twa kusuma o ti tra be ngam kusuma be duma be dumwa. Amen no. Ami o kamo. Mansura tra muso. Mansura le ni an dwe tra muso. Nya nkune ke nya kya mulebo. Na am fam sura le am fam sie. Na on s'en complemble nous. Mansura le tra muso. Manyamie ni amuso. Nyamie kata muso. Nyamie pri oya mulie ye. Mansura tra muso. Ma on dwe tra muso. Ma voici les autres trempat muso vraiment sou. Christ Jésus. Demande-moi ça. Patmos. Christ, on y a tombé nous. Il sortit ma amour angoissé. Maman kunjo. T'as me dit du maman comme maman kunjo. Maman angoissé. Afin amoni yami kunye amu dit manio. Amen no. Namoni croissant, c'est amoni yami kulia dit doanya menio. Maman, mansura etramoso. Ma au fouemu, mansura etramoso. Nyami ora moso. Adu doanya mien. Il y a un joclamoye. Nyami plio, Christ Jésus. Il y a un bon minga injo clamoye. Mansura etramoso. Mambe yilbe kliamu. Sangate man dongasu. Andem ploti blé. Be yilbe kliamu. Mansura etramoso. Côte d'Ivoire ni mbuli yakundan. Nkloli Côte d'Ivoire. Iti minya mi klindrawa. Ken drama mti semblé. Sanga mfei oyo blé. Iti amu semblé. Semblé ibobo klo mi usunyo. Nan ki fio. Côte d'Ivoire mon cloli. Bon peli. Iti nia. Nti blé nyo. Mansura etramoso. Afi am ploti blé. Amu la fisu. Nan kusuma nde amu. Amu la fisu. Nan fa anagama ngwasa nywa mumo. Amu la fisu. Nan fa muna yo nyame so ko di famie. Na mu tran la sienswa. Kaka jefo mi la sienswa. A viefu mu be ngabele o mi mu be dam sa no ngemu. Nyame so lo ti aso. Ya ko nyangwan wanye. Isote samke a viefu kwa lo. Ndrumu difu kwa lo. Black pe fu kwa lo. A viefu be kwa lo vie. Ta no fu me kwa lo. Secret no fu me kwa lo. Nza no fu mu be kwa lo vie. Afin na nzan lo mansa na lo. Na secret lo mansa na lo. Na ta mamu. São do letar que lá na bita. Vem ali ça. Vi pode que o sansa não lesa. Que bem não zancan. Be o angoisse. Aya. Bom, andele mba musura le mabande o flefande. Se mi ankan de o flo chema na kusuma ya melanzi no tia so. Ma musura le kale o kale klunglunglu. Nali ke fi diranzi. Sen diranzi ya mwasi kebe ayakile usa te klache o isa suka enzo menu de kon. O tia so. Ye musiki ay mamu ye kuni. Ngama ya kimachi amu ye. Musiki ay mamu ko ye ku. Vie mo kebe fite sa prala. Maya soit kanga bafle kanga ni tawla kanga le mo. Oh, c'est pas la peine. Non, t'as ni a besoin ça bon ça c'est dégueulasse. Besoin mettre ça takala, chokolo, ça suku. Qu'est-ce qui te vie ça? Boy, on tisse ça chokolo. C'est bien d'engager petit quoi dit on te voit. Affibe d'engager kambetima. Viens nous mais dire nous be fait. Se be kena be sa be si yo nyakili amu sa tenkeli amu senge okla keli nkla kan mu je nu kan mam am kuswe nke so na am sike am yakiyele ke ma yaki ma kiamu ye am ga dike amu yoli boti akpale am yakiyele am tiri man so le tramuso man voici le tramuso amu fenke foko sa donc tu pas on sera transo. Mbomi ngan tron ye. Mbomi, atu to nyami yamio. Sengenya, bien nti kansa. O tiado. Nti kansa bon trambian. Sengenya mi plio, ye ngami ngai nchon klio ye. Nya obo kan ngai. O fata kay njong nu bo obo ngati embo.
Hein? Bébé ba. On va bébé ba nga enzai. Bébé. C'est que c'est John Clio. Na mi dek pak pa su kan Clio. Ok, que ele não bobo ninga eu tem problema nenhum. Singa o clay. Eu tem bom mi problema nenhum. E tem trança nenhum. So te tem trança e nem ko yale. Se am ken trança le, nya ndike kun bobo nu otimi ke pa. Bon ko ne ken fa. Yele o clay. Voilà. Masura é tranço. Na minha carro, na minha rauso, e sapa, ati, a mulher, eu amo pat mos bono. Tá mo suave de cunho, no can de fi, nya sim, no nya sim ya fin lo sa tro, injolo sa itum. Sans préavis. Olha, ça atenti ou afanga bi ko bi mo kanga, tem ya fin lo. Kanga bo sa tambo tran le ngale, o ne ya ko tran. Sans vieux mouille, bon mi me client m'fabisa mambe m'pat mo sofwe mo m'fabisa mamo na be yokpa na be sumi c'est que be ko yokpa boko bon mi ngam fabe mbali ko makati ki ufle na o minya mie o tia nyami ku boko be si obi ku klosa njoma o quand de fi na mo sumi c'est que si quelqu'un va siamo amula que si fete noy be ga be la clame be kolo on sa mo so. Si fête ça, ben gabe la clame, qu'est-ce que ça je me lève les macla? Am la que ben gabe la clame because si fête non. Hein? Et tu sais bien gabe c'est quel yo. C'est bon lien. C'est tinya lien. Quand c'est nous ça tembo nyami pour famille. Ah. Yo man c'est OK yo. Si fête ça, na ben gabe la clame be kolo. Ben gabe les clame, y avait transine non. Clame kusumai nyami nyo idio. Ok, kelio, nga ile akla kolobi. Na amu ya kison de pata bikale. Senti nyamiele kanzo yi se tan nyanti, tenyu sa tebo ti se nyanti, ba loko. So ti so nyami kulimba se so un lula so no un fia un fle, un kan mu zo mi sunde, un dia un tre eni amu samu isa no nya faya e boeun, un tenyu ngale mo. Koko na am klan wa mo sinonti. Ok, kelia am klan, okla ko sinu. Ai. Ça veut mon n'y a pas assez c'est n'y a mes clients y mi senti n'y a mes conglou boy quand ça y ça table boy n'y a mes clients y a qui leur fa bam boy ah kene bati n'était pas kene ati yo c'est que si fait quoi donc comme ça je suis jo en bas moi après mi les si ça c'est ça. Ça dit que c'est un toli en clamanzou. C'est un toli boy en manzou. Hein? À mon lit, il y a qui jolé, na un trambiano. Hein? Yo, on sort la lettre à Moussou. Voilà. Vous avez dit? Oh, il sait. Nga. Yeso blio ise. Hai. Ampam, nzo ya mubo. Mbodi mon trambia sui. Nkoko ma ambo ngam tire nya mukoko. Iti a double lienyo. Tio ba kunga falele nyoy, e be ngambeli, se srambe so fa bia nyonyo aso so abonu ai. Bakun be ngambe fa nyenye. Be double bia trano. Ye ma am peser dans so am transa se wi. Be double bia am sa kungu e be gwali kamono. Obo ba kunga fa nyon. 4 ans, c'est à 400 pas. Quel travail encore oublié? Hein? Quel temps c'est ça? À la fin, tu oublies quoi? Il s'est qu'on s'oublie. Il s'est qu'on s'oublie. C'est un cas, il ça y est. Faut qu'on m'attende pas. Dès qu'on ne pas, ça ne pas. Oublie-moi. C'est un sous-temps, oublie. Voilà. Donc, tu me bien, nous, tu me pas. Ça ne pas. Il y a oublie-moi. C'est un sous-temps, nous, si nous, pas qu'il y a s'oublie. Dans la société, qui a façon de vivre. Oui, c'est quel temps ça n'est? L'obligation, c'est un obligat. Ils sont oubliés d'abord, mais ça, faut qu'on va béo sur nous. Yo, anya kiminenga. Am ya kiminu.
c'est toi encore manso am yaki am diri am bobo ga mo jam mi de kan le ngale am bla ma femme passer atini tout yo so tu va ka am double bla bimba afin ke mon sine oli kali kami content donc un temps c'est combat obvié donc am femme bien Mansura Tramusu Mamu non c'est un dit man ko nan ko toli boy am su mansu am c'est be ndenga be kan le yo be susi moi to c'est pas fini c'est toli boy c'est ngam kan ye nana yako am servir ko ngwa vima c'est toli ya ndele bien moi penser obvié kam si kwa okun jawu ga mo amu iwe unuke nzeli e wa tienso aviam o pan suye ke viam pan mo su le sam ton kwa to vie nja kwa silike c'est un consigne nja kwa pin ke vie ko kun toy Mansura Tramuso Mansura Tramuso nam labo am gam fa biam bale Mansura Tramuso am kuna ke am signe opiance ne ti amu iso ndeng ben ken so Mansura Tramuso am kuna ke ntranpa nan to ke biam o ti akan ko amu lam susu o te mana ye famille wa tole amu la goase eti am on dupliquer ngasa na mo transition ile ke ti sai am ne ke transition sa amu la goase ne o nga ke ti sa se fe nyoli am goase ne o Mansura Tramuso mam nkruamu nyami nkruamu nzweli nyami ndembo vya kenlo ha injo akuma ukule nasu ijo nzweyo amfa wa kumba mle mwapi obonga we akula mundi kan mundi sa Copinha, cereza. Patmos. Miali nkuru amu. Naomi kuru amu. Anku swan teske ikuwa ikuru amu vie. Otiaso. Ke ikuru amu kula vie. Mansura Tramuso. Donc asuma mfefe am fe mama Naomi e muni wache te kula mu kambo san denga Naomi bo kuke wa ikira be nga fanga fa be ke solen sange am tramu minde Mansura Tramuso am ni bo ura lo amuvie sange mo nyame kulimba wole so anontio am lafisu na yewe yunu Mansura Tramuso nya me ya vie nu de me ya vie juman be die ke me bobole no sa nya asinga so nya sa tete wa edan sa nya sa tete fo be dia be yale nga ma corriger be propre nga mbele nga corriger nga na ma ja singa so bo mi manka nklamo ma dressing nga lem ngba tu ou pas ici na ma ya ki me ma ho amuni am fa mu masana munia nya abole fo ngabe wa seso mo mi yidi asie mo be wa seso mo nya ma dressing ga musal propre se ngena ken dresse be na fa be nya dresse be sa be si be mi propre o ko su ya chasse so mo be nske yo le sien o su fama me su ko o we tete ngale musa on fa be ko ni fo Mansura Tramuso amunia kense ke nso akoy bia fa mamu bia jine bia no ye bia nkpamba mi so lole no be su fun mi ken wo afike un bakanga mo be lo be mi amfo sanje se sankoy bakanga mo be lo lole Mansura Tramuso nyami Ramuso sura le Tramuso Mansura Tramuso bakao mengben o keu Mansura Tram kokla musu Kristi dumaye no sura lesa o Tramuso Mansura le o tuwa musu sa putu
Que bolé ou fouet ça. Yé que gwa so kusuma mon tramu. O mantamu o kale titi. Yé man bay ça so wamu mo sura mu Christ du mayen non. Manya mi enzolie nya o kamu le titi Christ du mayen non. Ma amu ngmambe so be kleso ke Jésus-Christ de Nazareth. Nya anya am ngamu pat mo sunu nya pat mo so mi ko kla ina ki ko be wa o baja. Nzolie o be wa. Ko vi milien. Ke bi na ti ko ki ko o baja o be tisu. Que pat mo so meti so. Il sorti li ka kla ngamo anjumu. Ben yamu yai. Quand c'est anjumu so so boy. C'est que be sikeli ati pat mo to fwe mo yi so. What is so? Ye ola san ko mo ti a fwe. Mo bay an demone ki mo ruwa. Mo ofite ko bo nyami ku pajale kan sa nuwe won. Mviale nu ge mo be sikeli o finwa. 100% de vous mettez ça. Dike dans wa musanu. Dike gbende gble wa musanu. Qu'est-ce qu'elle qui d'abord tu quand? Mais moi qui qu'on a quoi façon junior. Là où minya mien qui fin ma c'est soit bo quoi façon junior. Afi nyami plinyo mo iso. Masura etramuso. Masura etramuso. Mam voici etramuso. Nyami sa o ramusu lele avielie. Ya musura le. No nyabo kwele no nya vielie mo be ramu sa tiktin kwakwa nglem do so lelelele fa du me ya vielie nkune ka nya chamule sura len mo onya muta ma sura len o tran Abidjan so no su ma sura len o tran pat mo sun vle mo su nya mi pli bo ke ise o balia o pu asiensoa oni bladan wo am gamu soli nu amu we nu glem do so amone tien pat mo so vle mo anu ye mo tien vie lele anaga man gwan soti kunbai mo yo amulie Christ du mayen no soti nyoy ma kun yo amulie Christ du mayen no soti kungba boy ma so kungba sole mo yo amulie Christ du mayen no ma sura etramuso ma tien vie lele nyame suro be seren zue amusanu na bia nyabia no be sere aldie be nga mo bia siamu bia soa musu mambe seren zueni alia musanu sa mo mambe nyebe ne sa mo mambe kuso ma we nzewe okumbe amu yachi Yesu fe amu mayenzuwe kan amu mayale kana edi ndenga me ken so ya mu fe amu mambe so ya mu fe amu mambe ke fe lo amu fe bi ke Yesu esiro amu suwi na nzo anpe na fifi amu yo amu ye fifi le kinga yiri yinwon ke nyen yo amu le amu le yinwon ka amu nyen yo yam kalo amu ya ke nenga isonti pat mo so fo amu la finya mi so o ka kan sa main o jasole main o vie nyame solo nige mi yakale isonti amu la fi so na kinga nyame solo nige mi kale kusuma amu kale vie amen no mo so etramuso nkune ke nsi amu leso ken ramusu mon juwa fa kun o fa ken nyaki amule bo o fa ma ken kande o fle isi kun nge mai jo pangba sen amu sura le bon rale amusu ili o kale yam ni fa ko awdo ili o kamune tititio mon sura etramuso be kula be basi mo be la fin so mo be nanya anjou man de ken so nyami pri bubu yakunda non si anjou mo be ngba tout Christ du mayen non. Ye manya me prison jai mu be niamu su ko ngweni via be kata mu su ko ngweni via lika plan amu kole mo be niamu su na titisa samu na o medumanu na via sai o pa mu su lo kwa mu na o medumanu ma so etramu so kaga jifwe mu nya na be siamu no be nwam ko be suru amu Christ du mayen no ma asienga so ai amu yo famiewa na liki kunsa o ya mu finfin na liki kun o ya mu wanzo mamu nya krale bai satini gibi krabe su Christ du mayen no ma satasa on amu osuru amu Christ du mayen no sienie
On connaît qu'un si à mon losso. Ils sont tiches. Ils sont tiches. Ils sont tiches. Mansour Alain, on est en duet. D'abord, des chaos, ça. Photo est acquis seulement. Hein? Hein? Dis que quoi, on a une photo. Dis que quoi, on a une photo, mais n'a pas eu que tête vie, femme, ça me l'a. Car il est pas, non pas. Il pas pas moins femme, bien. Ah, qui photo vient sur Takala, pour qu'on va faire mon janvier. Oh, tu pas. Ça m'a fait photo, les gars, n'a pas de amu sege nga wai krome ni te photo tete kinga sai e mi photo tete kinga sai a fa mai kai to ikpa kwa inglan glan ben male akwa che photo mo klama ya ti tete kinga sai ni ta kwa iso mo so etra muso am ti photo mu be nyeme be klama ta am fa na mi photo am fa na photo nga meeting glaman non viens mon de ko fa na wo photo vie ke mo d'abord un sentiment mo ikoklo il photo vie la ni am bien fa be ni gemo je va me dire am blai et un sentiment hier que am ti photo ko ngale ni am fa yo e nyeme bo am bu yakunda yi na mi boy photo vie yo we nga cha mu ngam krume na mi yo le ah, madame, vous sentez, mais il m'a côté football, à part que les Islam gagnent, ouais. Ma soeur est tramusso, ami au camo, ma voici au tramusso. Seigneur, maman, vous connaissez qu'il y a qui a mon seigneur, il est bon. Vous croyez, mounia, en déng à enjoy, nia. Tiens, on va sur le sambon, à mon que mon tambon. Nous couillons, nous étions, et que miama bo. Sera ku sa te sa kla nyale itien to amun pa kla mununyo sera ku sa te kla nyale to amun kla munu kana ti sentolu afin ande nyaki amu sa te kla ncheli amu nja obo nga mo sa ko ona jwa ti so lo na ko yo vi u ka so lo la mu de so a o afin sera vi mu ke bi afiti sa che ke be ju kana bi jwa lo be to bi di un tre kwantin lo Nambia julo, iko pepe nzua mjilo pata kwa misu kwa ulu. Oke gelio sura lengale waise. Asu yese, asu saki, asu nui kanga kole. Jamu kole, amfo directement moi ulu menu. Sera qu'on fait sura lelie wo. Man sura etramusu, man voici etramusu. Sorti que là, on samke andei. Il y a des gens qui sont on s'amke, on sait que Alexandre. Ande monique, on can clio. Kembagnon, kembansan. Quelqu'un qui m'a mis que tu balai sans qu'on kunde allié. On y a sans qu'on bat fait allié. Sans qu'on y a pas mon soufa. Sans qu'on y a mandat au soufa. Sans qu'on quoi tant lié quand peut ta vie qui va soufa. Sans qu'on retourne que am fait quoi am ba. Pour y roula sur le soir noir. Allez, le ton a bien le il faut bien fité pour qu'il y ait 30 là et niamu il y ait 30 là pour qu'il y ait diriqué bon bien servi à moi il faut faire la mounou on y a mon dio la une soy la une so et il y a dio il y a rama miso on fait des ça on va la mounou on va m'assurer aller tramusu m'assurer aller tramusu rasu pour qu'on se dit bon divier encore ça me divier tiens bon si bon mais on tinglo que il y a noix c'est soir ma y est noix c'est cela nous il faut pas y temps amula wa lo naomi itio amula sa wa lo naomi Retinya, am ton liquide sans pour liquide. Là mon ba mon ton lié. Am sous ton allié ça papa. C'est am que fruit. Am nyalomi, am mango, pomme, mandat, raisin, ngalem am tobe. Am fam ba, pour que je ton lié, le ton à vieux qu'un wam. Am nya ikora am sous ton papa.
Faut qu'on y a encore fa table yambla. Faut qu'on table mon ya CCB. Faut qu'on kokla mon temps Cameroun nous les. Faut qu'on fa sans qu'on les bois, c'est sans qu'on les bois, c'est faut qu'on m'a servir mon bateau. Comme qu'on rase on servir moi amu dirike. Ele qui ngai e dia ce soir qu'on keju nyame solo e ko tran ye dike ngai sai ko. Amen non. Mon soeur est tramuso. Am se ke ele est soutié. Ye ni nyame plié c'est. Ye tran bia kumba su ye c'est. Ye dirike. Mon soeur est tramuso. Mon voici les autres amuso. Seigneur, on connaît que ici à mon leçon. Mon sourale, on est en Dieu. Nous finissons mes sourales. Ou tout passe, moi, son vraiment sous ça pour quel bonheur vous ça. Christ Jésus. Bon, on lui tient, mais qu'est-ce que on y a tombé le bois ce soir. Bessan non. Moi, il so. Ma sakebe tout le monde, moi, il so. Ma guandembo. Oklikeri na omai. Bien Jésus, au cloître nous là. Osranga ma wala fiatu atu nyama otio chrétien oui. Nous les Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les asangamba la pièce sous nos mortis. Bien Jésus au cloître nous là. Alléluia au cloître nous là. Ah, bien Jésus, au cloître nous. Osranga ma wala fiatu atu nyama otio chrétien oui. Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les asangamba la pièce sous nos mortis. You ma pai la nyamie braola. Amone sa patete la nyamie braola o. Igale ma figo ta nyamie nyaiga o. Alura ma pai ya o kotranu le. Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les asangamba la pièce sous nos mortis. Ya o cloître nous là o. Ya o cloître nous là. Ya o cloître nous là o. Alura point ya o cloître nous là. Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les asangamba la pièce sous nos mortis. Ya o cloître nous là. Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les Jésus a au console nous les asangamba la pièce sous nos mortis.
moti. Abre masila nyamye krasio. Amona sema masula nyamye nyaelao. Amona tina masula nyamye nyaelao. Aruru apwenya ukotrande. Jésus ya okosonule. Jésus ya okosonule. Jésus ya okosonule. Asanga mo alafia suwa suyo moti. Kosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Alura faya o pratrano, nyame mai ga Israel ya o pratrano, nyame mana tigele suya o pratrano. Alura faya o pratrano. Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Alura faya o pratrano. Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Ole moja onye mi praja o, amone sama to to be nyame praja o. Igale ma hijo sa nyame nya o. Alura faya o pratrano. Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, Jésus ya o kosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Jésus ya okosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Faya o pratranule, anena trana zote saya mi braula o. Igale ma igata nyame nyaga o. Alura faya ya o pratranule. Jésus ya okosonule, Jésus ya okosonule, Jésus ya okosonule, asanga bola tiasu asunya mosi. Amen. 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 Mon frère est ramuso. Mes ramuso. Tiens, je crois qu'il y a moulette. Ramukoi, yenyamu yaiko. Kamu tramwaru loy, yenyamu yaule. Na amu dirike, yenyamu yaule. Et c'est un Kenya. Il y a quoi comme amu dirike, amu serait bien. Ici, un éclairage qui a mal dit. C'est petit, mais c'est très efficace. Namu dirike ngbensa am sere menti sakiwa ikakla am kole dikekla am di am ke si me kuliblara ki ngamal dinso miniti nyengale ko asu disolike mo sore tramuso mini amu ye oleo nyen ni amuso nyen kata muso dikevi fisiale o faamu mbom nyabole se vie ko amu mbom minga we me faamu te vie ko amu nan ke wo freo je ti amu gwa mu lase mamukun ojo afin amni kula fwe ni amu wo amen. Tiens, ici à me laisser. Mon souralé, on y a un jouet, on finit mes sourals, ou tout pas de mon vraiment sous, ou tout Abidjan son sous. Christ Jésus, bon, il y a tout le bien ce soir. Besson, il y a un peu de mon moïse.